ṭha hai tiah kan tho ṭha hai maw? Tulai cu kan theih vekin kannih cu kan umnak hi nan thei ṭha i Delhi ummi kan si ko i Pathian zarah kan dam hai zet i a si. Tui nan run than rero mi kan umnak Delhi hi buainak cu a pan rero i asinain refugee hi nai ummi pawl cu cuti ti cun mi aa thluak nei lo lawmam cu an um lem lo. Nan run siherh tuk i nan rel rero i rel rero kha ṭul lem lo. Ziangahtile a khami a san dah pi ah cun ziang so kannih cu kan va tel lamlam ding. A ṭul lo lo tuk. Kannih telnak ding san a um lo ti hi mi aa an si lo pi an thei ṭheh a si. Cule kan him ṭheh Delhi, zianghman buainak a um lo ti cu ka run rel duh. A buainak cu khuasung a si, amah sandah piahnak hrimhrim i cozah i rak ruatnak hmun maw? Cunah khan an buai men, anmah te an buai. Asinain thleng danglamnak cu a thleng ding, ziangahtile cu mithi tla an um hnawi hni zo tikah ti. Cu ralrin cu ṭul e, kan vak sok soh ti vek le ralring ten vak sala. Hinah Delhi ummi sun kha ti kha ka run rel duh si cu. Curuangah buai ciamco ding um lem lo. Online kha ti khan ai, a khe, Burma lam i ummi kanmah Kawlram mi i sin ti vek, nan tel lo a thupi ding ti vek tla kha cu run rel ciamco duh hlah uh. Mi aa an um lo zo bam, thluak nei lo khan an um lo. Mi fel mahte khurkhuaruat thei ṭheh ciar an si Delhi ummi pawl hi cu maw? Curuangah online au kiau ciamco kha ṭul lem lo in kei cun ka hmu. Kanmahte kan umnak a si i, kanmahte kan taksa himnak ding le kan umdan ding cu kan theithiam ko. Zianghman buainak a um lo, kanmah i veng lamah, kan umnak lamah buainak um lo, khuasungpi ah a si ti kha ka run rel duh i. Culen si e, him vivo i um theinak dingah le zalen tak i um theinak dingah thlacamnak kha khatlam khatlam in in bawm sala ti. Cucu thupi sawn kei. Culen kan ram thuhla khalah siseh, ka rel rero vek khan, ziangtik hmanah nanmah le nanmah hi nan do awk rero sile nehnak a um cuang lo ding ruangah kha ṭhenkhat in PDF pawl an bang vivo thlang an ti. Mi fim deuhdeuh an bang ding, mi aa deuhdeuh nan tang ding kha ka rak thei cia men awk la. Mi fim deuhdeuh cu hi kan neh cuang lo ding, hiti cun mipi kan tuar men ti hi an thei i an bang vivo ding i hahdam ten ramdang ah maw an feh kei khat in um men ding, tui tang pawl cu mi aa deuh hlir ah nan cang ding cu vek a cang. Ziangahtile neh thei ding dinhmun kan si lo, kan ram in a pek lo, cu tlunah kan neihmi in a pek lo. Cuihsin cozahpi von do ding taktak cun ol ai lo si. Kan neh kan va ti hmanh ah hin nan nehmi hmanh in laksak rero lam fawn tikah ti. Curuangah hin Hakha pa e, Thlantlang pa e ti kha ti aw nawn loin remzet in ke kar dang sala. Hakha tla kha ralkap uk thotho a si i, ralkap pawl in lo uk i, ralkap pawl in lo control i, ralkap pawl hnenah ziangtinkim hmuahhmuah ṭenda tuahmi khal kha an ṭuan hai i, Falam khal si kha ralkap in uk thotho i, khuidah khal ralkap uk lonak a um lo in a in uk ṭheh a si mai i. Curuangah thil dum cu thil dum ti sala, var kha var ti sala ti kan zate in kha kan him tlang bik sawn ding i. Cule a CDM tuah ruangah khan hngal ding khal si cuang lo i, nan CDM tuah ruang khal a nehnak khal pakhat hman a phi khal ra cuang lo i, nan CDM khal hua ciamco aw la, nan huat man kha zianghman santlainak um cuang lo i, nannih in ram pakhat hman ti ṭhatmi theimi nan nei cuang lo i, lungto va khik vek pungsan ah kan cang i, kanmah le kanmah hman kan rem aw lo. Tu a Falam von la sal aw la, nanmah kha nan cuh aw ciamco kei rawl kho uico saruh, uico rual hnen i saruh hoi seh vek khan, keimai kahmi, keimai ta a si, kan Chinpi nih ai aw kan si, nan ti kei. Nan buai ciamco kei. Zianghman ṭhathnemnak um lo, mipi tampi nan thi, ralkap tampi nan fale kha nan thihter rero men. Curuangah ti lo ding kha ti lo mai aw la. Cu lamzin kha kham hlah uh ka ti kha kham lo tein men uh. Falam zin tla kha. Cule nan neh cuang lo mi khi i ziang so khua tla tlung thlang hai seh. Ṭal ti vek cu Thlanrawn ti vek tla khi ziang so Laikua lam ti vek. Cuihsin i ziang so tlangzar lam ti vek tla kha mipi tla tlunter hai thlang men aw la. Nan diang so, a ṭul ngai lai, nan vong kah duat do rero. Neh cuang lo dingmi kah rero cu. Vong la aw la hmun ah nan vong um thei cuang sawm, nan tlan sal si lo maw? Zinghnam ih vai, thialhlei ih vainim a filh vek fang si nan thil ti hi. Nan va tlan ih nan tlan ih, a tlan, nan tlan hnuah zo so tuar, mipi thotho an tuar, mipi ralkap kan si, Chinpi nih aiawh kan si nan ti cang a si ahcun kha vek kha ti nawn hlah uh. Kap duat do hlah uh. Neh le neh cuang si lo. Nan lak ciami hman lo laksak rero hi. Cu ruangah hin a thupi bik cu tu remnak an tuah rero hai thlang, hriamtlai dangdang pawl tla. Kha vek tla kha remnak tla kha tuah tla kha tum sawn aw la. Ziangtin so, maw sipawnsa hawlnak men ah so hi ralkap hi nan ṭuan. Ka mang lehlam a bang si. Mipi hi le harsat pek kha nan duh si lo. Mipi nan tuar ding, Mizoram tiak tahṭhim hlah. Mizoram ah kum 20 kum 30 lai ral an do ih nehnak an run co ta tahṭhim ding um lo. Kannih Mizoram thawn tahṭhim ding pakhat hman lo. Mizoram cu one language an hmang, an lungrual. Kannih cu ziang. Khui so, pakhat ih thil ti sual si le dalan nan puh aw ṭheh. Pakhat ih thil ti ziang maw ti von ti sual si le. Annih pawl cu cuti vek an si, ti nanmah le nanmah online nan hek aw thiam co. Khati vek ni ziangtin so nehnak nan co dah ding. Nehnak kha von co sehla, ṭihnung in sisi kan um ding. Kanmah le kanmah kan kap aw ciamco ding sisi. Curuangah hihi ṭhaten khurkhua ruat aw la, remnak a tuah hmasa sa kha nan hlawk ding sisi mai, Hakha lam khal seh, Falam lam khal seh, Tidim lam khal seh. Remnak tuah mai uh, a thi cun thi, a luan ciami a ral tam. Falam lak kan rak tum ih, kan Falam cu ṭhaten kan la, kan mipi ralkap CNDF pawl tla uar an um zet. Asinain tui boruak vek a feh dan vek a si ahcun, von kah sal ding tiak tla cu nan khurkhua ruahnak ding khal a ret khal re hlah uh, nan thluak khal a re hlah uh. Falam hi siamṭhat ding hi kan ralkap thi cia pawl khal an duh ding ka zum. Cutluk si. Ziangahtile thih bet ding cu an lo siang nawn zok lo anmah khal in. Curuangah khan a thupi bik cu remnak tuah tuah kha, remnak tuahpi dan ding hi hawl sehla. Hi inah kan unau Yalo lam pawl tla kha remnak tuah dingin kha an ti kha. Curuangah kanmah mipi pawl in hlawknak kan ngah ve theinak dingah, mipi pawl zalen tak kan um theinak dingah ti kei cu ka lo forh sawn hai bik si, sawn si. Ti kha ka run rel duh. Ok. Cule nan zaten sun ṭha uh.